Efnið sem við tökum fyrir núna, að það það sem kallað open different eða implicit differentiation og það kemur oft fyrir að við lendum í þeirri stöðu að við höfum samband á milli tveggja breytistærða en það ekki þannig að annar breytistærðin sé skrifuð sem fall af hinni og þá getur verið hent út að beita þessari aðferð til þess að differa. Nú við getum þá skoða fyrst hvernig þetta lítur út að til dæmis ef við höfum einhverjum eins og y er jafnt og x í öðru plus 3 að hér er y fall af x þannig að það bara búið að einangra þetta við stingum x-in inn og fáum út y og þá ekkert mál að taka þetta bara að segja við differum y eða segjum y merkt er jafnt og 2x og grafið hér að það er parabóla eins og við kannist við. Ok. En við gætum hins vegar verið með annað samband sem væri x í öðru plus y í öðru er jafnt og 4. Og við kannast við það að ef x í öðru plus y í öðru er jafnt og 1 að þá erum við bara með einingarhring. Það eina sem gerist hér þegar þeir eru 4 er að radíushringsins að hann breytist og er 2. Og hérna er í ekki fallavegs. Og það er vegna þess að ef ég stinga nákvæmni x-i að þá get ég fengið fleiri en eitt gildi á y. Ef ég set x jafnt á 0 þá eru y öðru jafnt á 4. Og ég get fengið út hvort heldur er 2 eða mínus 2. Þannig að y er ekki fall af x því að fyrir gefið x getur y stundum haft 2 gildi. Dæmis x jafnt á 0 að það gefur y öðru jafnt á 4 sem leiðir af sér að y er jafnt á 2 eða y er jafnt á mínus 2. Nú, en en við skulum þá teikna þetta upp, þetta samband á milli x og y sem við erum með hér og það er þá bara þannig að þetta er hringur með miðju í 0 punkti og radíus 2 svona og hérna eru y ekki fall af x því að við kenn inn með tiltekið x að þá get ég hugsanlega verið með 2 mismunandi gildi á y eins og x jafnt á 0 það gefur mig punktin hérna uppi 0,2 en líka punktin niður í 0,-2. Nú, þá er spurning hvað ég ætla að gera ef ég vil fara að differa þetta og ein hugsanleg leið að hún væri svo að skipta þessu bara upp í
tvöfall. Það sem ég er með hérna er sem sagt x yfir pluss y yfir jafnt á 4 hérna. En ég gæti einangrað y-mynd hérna og gæti sagt að x yfir pluss y yfir jafnt á 4 og þá fæ ég að y yfir er jafnt á 4 mínus x yfir og þá fæ ég að y er jafnt á positífa kvadratrótin af 4 mínus x yfir eða negatífa kvadratrótin af 4 mínus x yfir. Nú, þá getum við skoðað hvernig þetta hvorttveggja kemur út. Að þá myndi þetta bara vera þannig að ef ég tek positífu kvadratrótina að þá er ég með efri hlutann af ferlinum svona. Þannig að þetta hérna er þá y er jafnt á rótina 4 mínus x yfir en hins vegar ef ég vil þá tek negatífu rótina að þá er ég að fá hérna neðri hlutana af hringnum og hérna er ég þá með y er jafnt á mínus kvadratrótina 4 mínus x yfir og við sjáum þá að ef ég tek bara efri hlutan að þá er ég með fall hérna y er fall af x bara neðri hlutan að þá er ég með fall hérna en ef ég er með hvorttveggja að þá er ég með eitthvað samband á milli x og y en ekki fall. Ok, og þetta er sem sagt aðdragandinn að þessu og þá komum við að því að skrifa niður spurninguna sem ætlum að svara og hún er þá bara finna jöfnu snertils til snertist til sem sagt x í öðru pluss y öðru er jafnt á 4 í punktinum einn komma mínus 3 nú þá er sem sagt það sem ég er að gera hérna það er að ég bara svo ég tekna þetta upp aftur að þá er ég með þennan hring hérna svona og ég er að koma inn í punktinum 1,-3 það er þessi punktu sem er hérna og ég vil skrifa jöfnu fyrir snertil til fallsins í þessum punkti hér. Þetta er 1
koma, nei, mínu stríð var það nú ekki, það var mínu skvart og tíma fremur. Ok, þannig að þetta var 1, mínus kvart og næst drefnum. Nú, þá get ég sagt, ég gert þetta á tvo vegu, þannig að aðferð 1, að hún er að segja að þetta er bara á neðri hluta hringsins, þannig að þá erum við með fallið þar sem að y er mínus kvartinn. Punkturinn er á neðri hlutanum. Þá get ég sagt að y, það er jafnt og mínus kvaðratrótin af 4 mínus x í öru. Og þá get ég bara diffrað það og fæ ég að y mert, ef ég diffra þetta, er jafnt og nú er ég að diffra fallið með tillit til x. Ég er með mínus hérna fyrir framan, þannig að hann heldur sér. Svo þarf ég að nota keðjuregluna, því að þetta er samsett fall. Ég set inn x og reikna 4 mínus x yfir og útkomin úr því og tek kvaðratrótina. Aflegan af kvaðratrótinni er 1/2 sinnum kvaðratrótin. Hérna. Svona. Sinnum. Og svo þarf ég að diffra fallið sem er inn í, 4 mínus x í öru, 4 gefur mig 0, og þetta gefur mig mínus 2x. Þannig að ég er hérna með mínus 2x. Svona. Og þá getum við stytt, það eru 2 mínus að hérna, það gengur út, 2 uppi og 2 fyrir neðan strik, það gengur út. Þannig að þetta er þá bara x á móti kvaðratrótin af 4 mínus x í öru. Og þá get ég til þess að finna afleiðina hérna í þessum punkti, þá set ég bara inn x jafnt og 1. Þannig að ég get það sagt bara afleiðan y mark mert í einum er þá jafnt og 1 á móti rótin af 4 mínus 1 í öru, sem er 1 á móti kvaðratrótinni af 3. Og þá er sem sagt jafnan að ég set það bara eins og venjulega inn í þetta standardform fyrir jafnum beinnar línu. Það er ekki y mínus y0, það er jafnt og m sinnum x mínus x0, m er hallatalan, x0 koma y0 er punktur á línni. Þannig að þá fæ ég hérna bara y mínus og punkturinn minn er 1, mínus rótina 3. Þannig að þetta er y mínus mínus rótina 3. Þannig að er jafnt og hallatalan mín að það er afleiðan sem ég fann, 1 á móti rótinni af 3, sinnum x mínus og punkturinn minn var með x nýtt 1. Þannig að þá lítur þetta svona út. Og ef ég vil einangra y-ið að þá fæ ég y er þá jafnt og þetta er rótin af 3 hérna og ég færi það yfir að það var það mínus rótin af 3, þannig að ég er þá með bara hérna 1 á móti rótin af 3 sinnum x mínus 1 og mínus rótin af 3. Þannig að
Þetta er jafna snertisins. Ok, nú þetta gerðum við þá með því að leysa jöfnuna þannig að við fengjum í sem falla vex. En það er oft bara ekki hægt að fá þá formúlu á lokuðu formi þó að við getum gert það í þessu tilviki. Og þess vegna ætla ég að leysa þetta aftur aðeins öðruvísi með því að nota óbeina diffru. Þá sjáum við að í þessu tilviki líka þá er hún nú ennþá þægilegri heldur en aðferðin sem ég var að nota núna. Nú, þetta var aðferð eitt. Þannig að hérna er þá aðferð tvö við að gera þetta og það er sem sagt open diffrun. Og þá er það bara þannig að ég skrifa niður hérna x jöðru pluss y jöðru er jafnt og fjórir og svo diffra ég bara beint í gegn alla jöfnuna og segjum diffrum með tillit til x. Nú, þá er einfaldlega það sem ég fæ að það er að ég er að taka dtx að x jöðru pluss y jöðru hérna er jafnt og dtx af fjórum ef ég nota þennan rita. Nú, þá diffra ég hérna vinstra megin. Ég diffra x í örmi til x og fæ bara 2x plus. En nú er ég hérna með y í örveldi og þá er þetta í rauninni samsett fallegan sem ég er að diffra með til x en ekki með til y. Þannig að þá diffra ég y í örmi til y og fæ 2y sinnum og svo þarf ég að diffra y-ið með til x. Og aflegan hægra megin er náttúrulega 0, aflegan að fasta. Nú, þá er þetta í rauninni þannig að ef ég vil einangra hérna dy dx að þá fær ég bara hérna yfir. Ég markvalda nú fyrst í getum markvaldað í gegn með hálfum og losna við tvo á báðum stöðum. Þannig að ég er þá bara með y sem dy dx er jafnt og mínus x. Og þá er dy dx að það er það jafnt og mínus x á móti y. Ef við viljum að þá getum við skrifað þetta náttúrulega líka bara sem y mert er. Get ég að skrifa þetta hérna sem í sinnum í mert er jafnt og mínus x sem þýðir þá hérna í mert er jafnt og mínus x á móti y. Já, hér er alltaf ég meira að skrifa y en hef skrifað 8 og þetta svona. Ekki, þannig að ritátturinn að þessu skiptir í sjálfsveiki máli hvort það eru með í mert eða dy dx. Bara það sem fólki finnst þægilegra. En þá erum við komið hérna með formúlur fyrir hérna hallatölunni og við þurfum þá ekkert að gera annað en að setja bara gildin í punktinu minn.
Þannig að við erum þá hérna með Y-mert afleiðan í einum er jafnt og mínus, X-nitið er 1 og Y-nitið var mínus kvartrótina 3. Þannig að hallatala hérna er þá bara 1 á móti kvartrótinni af 3 og þá er ég búin með það sem ég bara fekk út áðan og svo skrifa ég jöfnustertisins bara á sama hátt. Jöfnustertis er eins og áður. Að í erjönd og einn á móti rótinni að bremur sinna. X mínus 1 og mínus rótin af 3. En þetta er sem sagt það sem hún snýst þessi óbeina diffrun, að diffra í gegnum heila formúlu í stað þess að við séum búin að einangra eina breytistar sem falla á annari. Og í þessu tilviki er hún þægilegri, en svo í ýmsum tilvikum að þá eigum við ekki kost á hinu, þannig við verðum að nota hann. En ég skulum láta þetta duga núna óbeina diffrun. Takk fyrir.